Hi vek caan ṭha caan thiang in petu Pathian hmaisa bik ah a hmin ka thangṭhat. Pastor Stephen farewell speech ti si. Farewell ti rori cu a ra tlung nawn lo ding vek khi a bang zet ih, ka thinlung tein, ṭap le khal ziang ti ṭha. Mitthli, ṭap timi hi a sualnak um lo rengreng, ṭap thei lo pawl khi ka zaangfah sawn lam kei tla cu. Pastor Stephen, na nu pumsung na um lai ihsin na nu ih thlacamnak thawn Pathian hnaṭuantu dingah hmin sal in ap na si zo ih a va ropi em. Leitlun ih hna hmuahhmuah a sunglawi in a ropi bikmi ṭuan dingin Pathian kawhnak aw na theimi hi ka lo upat in ka lo lungawipi tuk. Na hmin Stephen timi Baibal sungih kan hmuhmi cu Stephen cu dungthluntu pawl ih zumtu karlak ah thubuai a um ih Thlarau Thianghlim le fimnak ih a khatmi anmah bawmtu le remnak tuahtertu pasarih hrilmi ihsin pakhat a si ve, a simi a rak si, a ropi lawlaw na hmin hi. Stephen cu Pathian ih thluasuah zetmi le cahnak huham thawn a khatmi a si ih misenpi lakah khal khuaruahharza le hmuhsaknak mak tampi thawn Pathian in a hmang vekin nang khal lo hmang vivo seh. Stephen cu Thlarau Thianghlim in fimnak a pek ih ṭong khalah zohman in an el thei lo vekin tu na fehnak, na feh tumnak ram khalah an ṭong na thiam lo nain Pathian in fimnak lo pe in lo hmang sin seh. Stephen cu an kai tik khalah a mithmai cu vancungmi ih mithmai bangtuk in an hmu vekin nang khal na fehnak tinkim ah mithmai na co vivo dingin Pathian in lo umpi vivo seh, Pastor Stephen. Stephen cu lungto in an deng ih a hnuk a cat hlanah a dengtu pawl hrangah, "Bawipa, an sualnak hi cing hrimhrim hlah awla, cing ringring hram hlah aw," a ti thei vekin nang khal tuar theinak, cahnak, thinsaunak, duhdawtnak, ruahsannak pawl Stephen nun ih Pathian in a pek vekin Pathian in lo pe ve seh. Pastor Stephen, Baibal sungih Stephen nun ka siar tinten ka mitthli tla in nun thar, thazaang thar ka ngah ṭheu. Na hmin Stephen timi an lo phuahnak san hi nikhat hnu nikhat na nundan ziaza ka hmu tikah thazaang ka ngah thei nasa. Tu na tuah tummi, na feh tumnak hi Pathian ih a lo kawhnak ti hi ka lo fiangpi vivo ih a caan caan le cu ka lo zaangfak, a caan caan le cu ka lo lungawipi, a caan caan le cu a cang thei pei maw tiin keimah le keimah ka sut aw ṭheu. Asinain cumi cu ka minung sinak ih ruahnak men an rak si. Kan pastor pa ih in sim ṭheu vekin minung kan nun ah hin kan nunsan kan thei hrih lo ahcun kan nung hrih lo a timi hin thu tampi in sim fiang sal. Nang cu na nunsan bik, na tuah dingmi, Pathian ih a lo duhsakmi, Pathian ih a lo kawhnak aw na theih zo tikah na nung thok rero zo ti hi ka fiang. Ka lo lungawipi, ka lo upat, ka lo duhsak. Ka hnakin nauhak na si nain ka u na si. Ka pastor khal na si. Na parih ka ṭong sualmi a um tampi, ka tuah sualmi khal a um tampi. Jesuh Khrih hmin in ngaihdam ka lo dil tuizan ah. Ngaithiam aw. Khrih ah unau kan si ih kan pipu ṭong lo le kan i in ti ṭheumi ṭangṭa sia cu hlon men a si ih unau cu hlon awk a theih lo ti vekin, hinah na unaupa ka um ringring ti thawn Pathian in lo umpi vivo seh, Pastor Stephen. Lungawi. Kan i inn khat um kan si nain, inn sungah tong awk ih, thu cah awk ciamco khi a mawi lo ih, biakinn ah cu a nuam sawn kan ti, cun a si. Okay. Steven thawn kan tong awk hnu ihsin tu kha a voi thumnak kan ṭhennak si. Hmaisa bik ah kan ṭhen cu Malaysia feh. Maw, a voi hnihnak ṭhen cu Malaysia kan tong awk i, US a feh. Tu cu a voi thumnak hi hmun dang ah feh lala ding. A feh tinten a hrangah thla voi khat hman ka camsak dah lo. Tu cu kum khat sung a um sung hmuah thla ka camsak ding tu cu ka thinlung sungah tun tla ka camsak cia zo maw. Ziangahtile a feh tinten US a feh lai, Malaysia a feh lai tla ka ruahnak ah amah khi um dah lo. Voi khat voi hnih kan text awk tla le, oh, thlacam bawm aw, aw, ka ti menmen mi si. Ka bawm dah lo. Sinan tu cu i bawm hlah aw ti hmanah cu keimah ten ka bawm ding. Sinan zangfah ten rak kir sal aw. Na kir lo tla le kanmah nih kan hnen kan ra ding. Ziangahtile voi thum nak kan ṭhen awk tiang, voi hnih kan ṭhen awk tiang hi Malaysia feh, Malaysia kan tong aw sal, US feh, US kan tong aw sal. Tu Morocco feh i Morocco ah cu kan tong aw sal ke maw cu thei hlah maw. Cumi kha na hrangah thla kan camsak ringring, thla ka lak camsak ringring maw, keimah bulpak in. Oh, kei cu U Steven hnenah lungawi thu ka sim duhmi cu hitawk ka thleng pek tein kha siseh maw, hitawk kan church lamah pumpek awk dingin amah in lam a thawk te ihsin maw, amah in lam in hruai i, culen personal in kha in biak i Pathian lamah pek awk dingin, culen amah ruangah tla hitin Pathian lamah ṭhangsonak ka ngah i, cu lawng hman si loin kan UBTJ team ah kha siseh, Pathian in si kan tuahmi kan tlawng i activity kan tuahnak ah siseh, biakinn lamah khal kanmah youth group in kan tuahnak tinkim ah khal siseh, U Steven in amah lo siseh, zianghman cang thei lo ning, transportation in khal siseh, biakawknak a phunphun lam in khal siseh, U Steven in amah i pumpeknak le kanmah hrang a ṭuannak ruangah kanmah khal kan youth zaten Pathian lamah kan pek awk i kan nunnak lam khal siseh, thlarau lam khal siseh, kan pastor le in kaitu kan u a si ruangah na hnenah lungawi thu ka lo sim duh ti. Culen Morocco na fehnak kha siseh, na dunglam in thla kan lo camsak ringring, kan lungawi. Kei tla lungawi thu ka sim duhmi cu kan small group leader na si ihsin, na thlacammi kan hrang i na tumtahmi, aw, tu biakinn ah praise and worship ah tla seh, cu vekin tla hi thla ka lo camsak hai in ti, na cam vekin a cang i, tu tla in camsak vekin a cang lai nang timi kha encourage ka lo pek tu i, cu lawng hman si loin small group leader na in siseh, rualpi ṭha vek rori in kan leader lawng si loin rualpi ṭha vek rori le kan joke around theimi hi na si i, candy khal siseh, medicine khal siseh, in pektu na si. Lungawi thu cumi parah ka lo sim duh, cu lawng hman si loin Morocco na feh tikah khal siseh, ziangti hman in ruahnak nei loin kanmah in thla kan lo camsak ringring i, we got your back timi kha ka lo sim duh. Steven nunnak hi zohṭhim tlak ngaingai si i, mino hnen khalah tampi ka sim ṭheu, cun amah hnen khalah tampi ka sim ṭheu i, tlawngkai zirnak lamah siseh, hnaṭuan leitlun pumcawm hawlnak hnaṭuannak ah siseh, a keneh thlun i zir tlak zet a si. Jesuh dung a thlun tikah, Jesuh dung a thlun vekin a dung kan thlun cio dingah keimah ihsin nunnak in mino kan zate nunnak ka run sawm aw bet duh. Cun a hnenah in theihsak ding ka cah duhmi cu a hnen khalah ka sim zo i, mipi kan zate khalin kan zuam cio dingah ka sawm awk duhmi cu Pastor Steven a um lo sungah hin ninga zan kawhhran in thlacamnak kan nei, zarhte sun thlacamnak kan nei, zarhpi zing thlacamnak kan nei. Himi hi keimah bulpak in a pakhatnak ah pelh lo in ka tel ringring ding i, cumi ah kawhhran mipi khal tel cio kan zuam ding in nasa zetin thla kan cam ding ti kha ka run sim aw duh. Tampi ka lungawi. Hallelujah, amen. Suahlannak tumpi 4, fate 11. Cutikah Bawipa in minung cu zo in so hmurka a pek? Zo in so hnaset le ṭong thei lo kha a tuah? Zo in so khuahmu thei lonak a pek? Asilole zo in so a mit a cawtter? Bawipa keimah ka si lo maw? Cu a si ruangah feh aw, na ṭongnak ah ka lo bawm ding i na ṭong dingmi khal ka lo sim ding, tiah a ti. Thaizing tipzing na vanzam to i na kiang i topa khal kha Bawipa in ret ṭheh zo. Na va feh ding, na simmi ding minung kha Bawipa in ret ṭheh zo. Curuangah na hrangah phan ding um lo. Kei ka riuan khan chiat kawhhranpi kha zatin ka pek ṭheh zo tu hi. Ka thinlung a cat zo. Zingpit ka tho i mawr sungah thla ka cam veikhat. Ka thlen ve ten sehzung ah ka cam bet. Tlun ni ah ka cam bet, inn ka thlen i ka cam bet i, aw, tu in ni khat ah veili ka cammi ah na tel ringring ding ti ka riuan khan chiat ka lo pek. Cu hlei ah zarhte, zarhpi thlacamnak ah ka lo pek bet hrih. Cun home cell kan khawmnak ah aw, tu a si khami cu. Cun nangmah hrang i a hleice thlacamnak dingah Kawhhran ih hotu dinhmun in ka bang si, ka ṭuan nawn lo ding. Ziangbangtuk hotu kha seh ka duh lo. Kei cu Jesuh lawng ṭhanglian sin seh, kei ṭumsuk ning. A ṭuan, ṭuan, ṭuan ngai seh, kei cun a ṭuan pawl ih feh aw in ti le ka feh ding. Cucu Khrih uan khan si ka lo pek. Ziangbangtuk department khal sehla hotu dinhmun cun ka tuah lo ding ih, no laih dinhmun ka tuah thlang ding si. Khrih uan khan si ka lo pek si. Bawipa in thluasuahnak lo pek sin seh. Cun Joshua tumpi 1 kha theih ciami, ṭih hlah, ralṭha in feh aw timi kha Aaron a thih tikah Joshua in a ṭih ti kha fiang si. Curuangah ṭih hlah a tinak si. Na sim ding hmuahhmuah Bawipa in a ret ṭheh zo. Na feh ih kan lungawi vekin le na ra kir lam ih lungawi te, ziang ka ti pei, kan pawmawk ding lai khal ka tuah si, ka tuat ṭheh zo. Vanzam ihsin Malaysia ram ih kan ra ṭum ih Indianapolis Airport ih hmuaktu khal kha nangmah na rak si kha. Cumi tla ka cing ih, curuangah thaizing kha cu nai 8 khuai ah cite thawn keimah inn ah breakfast ka lo do ding a si. Lungawi. Kei ta malte sim duh. 2012, 13 sin kan thokmi si. Caan caan kha thinlung ah kha thinheng theu, nangmah na thei lo, cumi kha na mai. Ka sual a si ru maw? Kan ngaithiam awla cun, mailam ah kha thla, dunglam in thla ka cam sak ring ding. Zohhimtlak kan si. Praise and worship kan zate kha, mawi lo le ṭong mawi lo tampi nei sual cumi pawl tla kha Jesuh Khrih min sual ka sil si. Lungawi. Kei, oh, malten, oh, Vente hi kum 2012 ti na ra thlen kha. Cumi ka hmuh tikah a nu le pa ka vun sut ih, Sabiak Hlun te fapa rak si. A pa le nu hi, ka tleirawl te high school ka kai lai sin rawl ul thlacampi mi si. Ka thinlung ah hi, ka hring cuang lo nain ka fa vek ih khi ka thinlung ah hi tampi ka close zet ih tuihni ah ih a kan kawhhran sungah cangvaih dan pawl ka hmuh tikah tla hi ka lungawi tuk ih a hleice in tuizan caan ah himi a nunnak hi ramthim ah ka nunnak, kum khat te missionary ka feh ding ti a rak tum, a simmi atu feh suak ding dinhmun a thlen hi ka lungawi tuk. Pathian hmin ka thangṭhat, Pathian hmin thangṭhat um seh. Pathian in lam a hruai ding ih Isaiah sung ih ti vekin Bible sungah hin, voi ni 365 kum khat ah um ih nitinte ṭih hlah ka lo umpi, ṭih hlah, ṭih hlah timi hi Bible bungcang ah hi 365 a um ih cumi in cu Pathian in na fehnak kip ah ka fa ṭih hlah timi in a tha lo pe ringring ih dunglam ah nu le pawl in cat bang lo in thla kan lo camsak ringring ih kan cam ringring ding, kan cam sinsin ding ih nangmah ih na sim vek tein kan thinlung siseh, kan neihmi te khal seh, nangmah thawn kan feh tlang rero, ziangtik caan khalah nangmah lawng na si lo, zumtu tampi hinah na dungah kan ding ringring timi te kha ka sim duh, ka lungawi. Hi bangtuk ih khua khan saktu Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Kei cu Vente thapiaknak si loin kanmah rung tangtu pawl maw? A ziang a ti ahcun hi zarh hnih thum hrawng kan khawm ihsin ka lo zoh ih napin ruah tak zik te riangmang ka hmu ringring cu. Cutikah hin ziang khal a si le, himi hi ziangkim Pathian khuakhan le lairel hi a mawi tuk lawmmam ka ti. Curuangah hin kan ruah ban lo pipi in Pathian in hna a ṭuan viangmo ih atu hi a va feh ding ih kannih cu hi tlukin, ziang si, mai duh cun ziang um tlang hruai lo hi a nuam tuk pante. Cule khaw hi mi tun tla hi a nuam cu. Atu na cun mahte pacang fekfek ih rung ding ding nan si kan si cio hi maw? Hu te pa in khi, Pastor Vente hi a va feh thlang ding ti si cun a hmai bak kuki in i zoh ve kan inn ah. Oho, kan hum sel khawm zan hi a hmai rung ding si khawh ziang tin saw hi kan run ti awk ding ti khawh. Nangmah tam pante a ia tin saw. A cu cu a mi lawnglawng ring ringring, mi lawnglawng ring ringring. Pathian in cu biak a duh lo ruangah. Cu ruangah hin pante mi lawnglawng ring ringring Pathian a duh lo ruangah pante anmah te pacang hai seh Pathian i ti cu hnaṭuan dingmi a tam tuk a pat Bawipa i lo a kau tuk lawmmam si ka ti. Cu ruangah hin ziang khal a si le Paul anih cu Rom khua ah feh ding ih a caan kha a kim thlang ding tikah zumtu pawl khan an hei thlah ih an khuk an bil ih an ṭah thluahthlo a ti. Anih cu thi ding rori a ra kir nawn lo ding, ka kir nawn lo ding a ti ruangah a si. Atu cu cutin si lo pi. A va kir, a va feh ding, a va feh pei. Tampi thlaici va tuh pei, mitthli thawi thlaici tuh cu fangtel thawn an kir ding, an tlung ding ti kha maw? Curuangah thlarau hlo tampi thawi a ra tlun lawng si loin, atu cu amah pakhat lawng a si. Damte ra tlun si awk le pahnih ah a karh thei men si. Ziangtin kha kha si cu maw? Kan lungawi dan hi amah kan mak tuk ding. Cutikah hin a rung tlun a si le neta damte a rung thlen tikah lungawi tein rawl tla kan ei tlang ciamco sal ding si cu, puai kan tuah ding si cu kha. A har lo pi puai tuah tla hi. Curuangah lungawinak puai kan tuah ding. Zohman a ṭap kha um lo ding, lungawi te i um ding. Ka ca siarmi sunte David Livingstone an timi pa i thu hi ka vun siar tikah, ala ka ti, ka mangbang tuk lawmmam i thazaang ka ngah ti ding men khal um hlah. Curuangah hin ziang khal a si le ṭah awk cu Paul in keimah lehlam hi ka lung in zurter ding so kha hiti in um hlah uh a ti. Curuangah hin lungawi te i thapiak ding, kum khat te ta cu rei lo pi kan dam ahcun si lo maw, tu te so khaw. A kum a liam lainak man hman an thei lo ding. Amah hmuh nawn lo ding ruangah hun bia aw ringring dingah ziang so si lo maw? Tha kan hei pe ding, tha kan pe ding, amah in tha i rak pe ding. A nuam zet ding so ngei, atu vei khat ṭhen awk lawng so khaw har nan ti. Curuangah mahte pacang fekfek dingin Bawipa in a duh. Amah hmangin a nu i kei cu thla ka cam khalah ka ti. Ziang khal a si le, a nu le pa i fate khal si lo pi ngaingai te ti le, a nu le pa petu hi amah Pathian si, a pa taktak cu Pathian si. Curuang a fialtu khal hi Pathian si. Curuang a zo khal hi kaih theih lo. David Livingstone an timi pa i ṭongkam ka theih bangin, anih hi keimah bangtuk tete tla, pahnih khat te tla nan um ruangah, anih hi doctor hmanah hin doctor sang lam a si an ti. Asinain leilung tlun i a fimnak, a thiamnak le a ziang zongza kha tanta tahratin Africa ram rori ah khan a feh. Africa ram cu ziang vek si ti kan thei. Cumi kha si atu nih an fehnak ding bang hin. Cumi lak rori ah khan anih cu thi ding rori in a pek aw i, a zohman i don theih lo, ziang khal in i don thei lo ding a ti, a va feh. Anih kha a nunnak i hna a ṭuantu kha minung i forh le fial si loin Thiang Thlarau i a sung i hna a ṭuan ruangah a si bangin atu nah hi nan u kan fa hi khal hi, anih khal amah i duh hiar le ngai hrilmi si ve ce lem lo. Amah Thiang Thlarau i hnaṭuan a si ve ruangah lungawi sopar tein, lungawi zet tein, mithmai pan tein kan thlah tlang cio ding si sawn ti hi, cucu hi kanmah pawl hnenah cucu thapek awknak he ka run nei duh. Mah i duh cun um tlang hruai lo cu nuam hin nan nom hi Pathian a duhmi si lem lo pi ngaingai te ti le. Si lo maw? Curuangah a hnaṭuan dingin fialmi cu a thupi bik cu atu i amah neta bik i cahmi si. A tar a no ti um lo kan za ngai tein Pathian hrangah cun mino kan si ṭheh, kan kiang kan kap hrang te tal ahcun ti, tampi ka lungawi ṭha tein ngai ruangah hi nan tuksum in hi kei ka zet in cun nan zuang lo thlu pang pek ka ti ka thinphang nan ṭha tein rak ngai ruangah tampi ka lungawi.